Hello. Office aiben ni? Ha? আমি স্টেজেই আছি। এখন কটা বাজে? কটা বাজে? হ্যাঁ? এখন কটা বাজে? না, না, আমি স্টেজেই আছি। কোন সেসুয়াতে, অফিসে না বাজারে? আমি পাড়াত ঢুকছিলাম। পাড়াত ঢুকছে? হ্যাঁ। অফিসে আইছেন না তো? আইতাছি। আইতাছিলে কেমনে? অফিসে ঢুইক্যা ছাড়া সই দিয়া ছাইরা না যাইবো বাইরে? এটা কি নিয়ম? এ নিয়ম কি এমন লেখা আছে নি? না, না। তাইলে? আমি তো সবসময় আই, পাই না। না, তা আমার একটু সমস্যা ছিল ওই বাজার। না, আজকে শুধু সমস্যাটা, আজকে শুধু আজকে না, সমস্যাটা বারবারই হইতেছে। পাবলিকের কাছ থেকে আমি তো কমপ্লেন পাইতেছি অনেক দিন ধরে। আপনি অফিসে আইন দেখি 2টার সময়, যে সময় ইচ্ছা মতে আয়, সেটা সই দিয়া গেল গা, আধা ঘন্টা বা ঘন্টা খানেক থাইক্যা গেল গা, বাস। 10টা থেকে 5টা তো জীবনও করেন না। আমি তো স্যার ডেইলি রাত্রে বলে অফিস করি স্যার। আইন তো 2টার সময় আইলে কেমনে হইব? আগে অফিসে আইয়া স্যার অ্যাটেন্ড করে যাইবেন, ফিল্ডে জিও ট্যাগিং আছে কি না, এটা তো নিয়ম তো এভাবে কয় না। ওই ফিল্ডে কোনানে আছেন? ফিল্ডে আমার নামে তো স্যার কোনো কমপ্লেন নাই স্যার। না, না, পাবলিক কইতেছে আমারে। অফিসে আইন সবসময় 2টা বা মানুষ আইলে পাই না আপনারে। এখন কই আছেন কোন না? আমি আইতেছি, কই আছেন কোন? আচ্ছা, আচ্ছা, স্যার। না, আমি আই, আমি খুঁজে আই, কই আছেন কোন? হ্যাঁ? কই আছেন কোন না? আমি আইতেছি তো। আমি শেষ হয়ে আছি, অফিসে আছি। Belai kheno hambai press media no, tei jotono phung kaham. Haini hai tabok thik Melsi bisigo visit khai phaimani yagulo, haini hai surprise visit oro phaimani chini Sesua bisigo. Malai phaikha chini GRS tongo. Phiyaba je panchayat secretary, Nondo Chakraborty, prai somoino public ni torof theke ani thani complain phaikhe, bo phaikha hwnkhe bono malaiya, secretary ni soi nango, soi maiya somoio. Bo phaimani se office o 2ta somoio, 3ta somoio, 4ta. Phaikhe adha ghonta, ghonta kaisa tongo, bo thang paikhe. Tabok bo till now, mane 12:20 wngna nai tongkha, 12ta 20 bajina nai tongkha. Thaisingo ang phone o bo bai kwrwngna naimani, bo sao, "Ei Sesua no phai tongo," sao. Phiyaba office time to 12ta lagi office time ya, 10ta phai nangmani. Prai 2.5 ghonta moto difference khe si bo, tini bo phai nai tong phai. Ang thaisingo phone khaimani phai tong, phai tong sagwi. Omoni bagwi ang complaint letter suinai DM sahab no. Omo hai khe ani ompi amchaigo jodi public rok sothik bhabe sothik somoyo jodi kuno seba maya hwnkhe, sorkari ni seba maya hwnkhe, o officers ni against o complaint rijaknai, todonto khaijaknai, nangkha hwnkhe je twma twma procedure tong office ni, as per procedure bo action najaknai. Aswkno kaham bai.